Şimdi telefonumuzu ısıttık. Arka kapağını dikkatlice sökmemiz lazım. Plastik ince bir şeyle, ince ve sert bir malzeme olması lazım. Onunla sökebilirsiniz ama dikkatli olun. Kırılabilir. Çok fazla esnetmemeye çalışın. Cihazımızı söktük. Şimdi vidalarını söküyoruz. Burada detay, vidaları uzun atarsanız ekranı delersiniz. Anakartı dışarı almamız gerekiyor. Mesela konuşurken karşıya sesiniz bazen böyle şırıltı yapıyorsa ya da böyle gitmemezlik kesik kesik gidiyorsa kesinlikle mikrofon değil, mikrofon bordunu değişmelisiniz. Mikrofon bordumuz da şu oluyor. Hemen onu da göstereceğim size. Cihazın tüm filmlerini dikkatli bir şekilde ayırın. Ön kamera, batarya, ön kamera filmlerini vesaire. Her şeyi düzgün bir şekilde ayırın. Sim kart yuvasını da düzgün bir şekilde ayırmanız gerekiyor. Kristal adamın dibiymiş. Filmleri çok da zorlamayın, kırılabilirler. Evet, anakartımız şu an dışarıda. Mikrofon bordumuzu değişelim hemen. Değişmesi çok basit. İnternetten, N11'den alacağınız ürünlere dikkat edin. Üzerinde mutlaka malzemelerin hepsi tam olsun. Buna dikkat ederseniz sorun yaşamazsınız. Mikrofon bordumuz bu. Şimdi biz bundan antenleri ayırıyoruz. Çünkü aldığımız diğer mikrofon bordunda anten olmaz. Sesin hışırtılı gitmesinin sebebi mikrofonunuzun toz alması ya da toz sıvı ya da frekansla alakalı bir durumdur. Bunu değişmek size kesin çözümdür. Yenisi de burada. Bunu en basit şekilde takabileceğiniz şekli anlatıyorum. Önce bordu anakarta oturtturun. Anakartı lütfen esnetmeyin. Sorun yaşayabilirsiniz. Ondan sonra önce dibini, soket kısmını oturtun. Ekran filmlerine, sensör filmlerine dikkat edin.
Oturttuktan sonra bordun vidasını atın. Bu vida onu tutmak için tasarlanmış. Ondan sonra kulaklık soketini oturtuyorsunuz. Sonrasında antenleri takıyoruz sırasıyla. Anten kabloların ortasındaki metaller biraz önemli. Maceralarınızı yaratın. Yeni oyun için takımı bir araya getirin. Macera şehrinin yardımınıza ihtiyacı var. Hadi biraz ateşle savaşalım. İşte bu. Ondan sonra dikkatli bir şekilde kalemin filmi, ekran filmi, sensör filmi, ön kamera, ikinci ön kamera. Ondan sonra on-off filmi. En son olarak da batarya takın. Ondan sonra cihazı bir açmayı deneyelim. Cihazımız açılıyor. Demek ki herhangi bir sorun yok şimdilik. Ondan sonra kapaklarını takmaya başlıyoruz. Çok fazla bastırırsanız ekranı kırarsınız. Vidaları çok fazla sıkarsanız ekranı delebilirsiniz. Son olarak kapağı taktıktan sonra tüm antenleri yani koruma kapaklarını takıyoruz. Şimdi sim kartımızı takıp test edelim. Alo. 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 Ses problemimiz çözülmüştür.